Tere taas! Kuidas siis elada oma elu kui karjääri ning juhtida seda kui oma elu ettevõtlust? Minuga on täna stuudios Rasmus ja Henri, kes on oma siis karjääri redelil päris alguses. Et kas teie jaoks on ettevõtlus selline kitsas äri, business või siis nii nagu ma ütlesin siin algul, et nagu elada nagu oma elu nagu ettevõtlust või siis juhtida oma elu nagu ettevõtlust, võtta naine, osta maja, muretseda lapsed. No ma ütleksin näiteks, et ettevõtlus on ikkagi palju laiem valdkond kui lihtsalt puhtalt äri. Et ma arvan, et ettevõtlus alla võib minna kõik, mis elu jooksul teed. Just. Nii koolialaselt, haridusalaselt, tööalaselt ja kõik, mis vahepeale jääb. No, mis te sööte, et nii targad olete siis? Sööme, mis koolis pakutakse. Koolilõunat. Nii, aga ma saan aru, et te olete sellised tegusad noormehed. Tahaks arvata. Proovime. Tahaks arvata, aga miks te tahate tegusad olla või? Muidu on igav. Mis teid kannustab? Mõnes ka, et huvitav on tegus olla. Jah, et no mõtleksin ka, et siis on nagu kuidagi elul on seda särtsu on juures, kui sul on mingisuguseid kohustusi, on kogu aeg nii-öelda seljas, sa tead, et okei, vaatad oma kalendrit, et noh, sa kuidagi kohe tunned ennast, kas nii-öelda tähtsana või olulisena, mm-hmm. Või sa saad kuskile panustada, olgu see siis mingi projekti jaoks, olgu see enda jaoks või kooli jaoks. Et siis, kui sa nagu ütled, et mul on kiire, et mul on jõudsalt kiire, et siis see on nagu, et siis sul on nagu asju, mida teha, et aga mis teed, ei midagi passin, et siis tundub, et noh, aeg läheb lihtsalt mööda. No kahtlemata võime ju ka öelda, et no eelmine aasta, kui me tegime õpilasfirmat, meil oli väga palju hektilisi perioode, kus meil oligi, no vaatasime enda kalendrit ja kooli kõrvalt, meil oli nagu lisakohustusi niimoodi, et iga nädalapäeva, isegi mitte nüüd nädalapäeva, no, absoluutselt kõik 30 päeva kuus ja iga asja peal on võib-olla nagu kaks kohustus, kus me vahepeal nagu käima peame, mingi võistlema, esinema kuskil. Just, ma just hiljuti me koolis rääkisime ka õpilasfirmadest ja siis ma niimoodi tegin nalja. Et tegelikult nii väga nali ei olnud, et üks hetk õpilasfirma ajal ma olin helistanud enda õpilasfirma juhendajale rohkem kui enda emale. Et lihtsalt nii palju tegemist oli kogu aeg, et ei jõunud koju, ei jõunud emaga rääkida, et rohkem räägin õpilasfirma juhendajaga. Ühel hetkel aga jääma otsima. Just, usumind. Täpselt. aga kuidas sa nüüd mõtled, et millest see nagu alguse sai, et te tulete, teil oli nagu, olite te juba lasteaias sellised tegusad. On teil see mingid mälestusi või millal sa nagu tundsid seda, et mu sees on potentsiaali ja ma tahan ennast teostada, mis mu sees on, ma tahan mingid teatud asju arendada endas, et mäletad sa mingid sellist hetke, et kui sa seda tajusid? No, minul, ma ütleks, et see oli juba algklassis, mingis mõttes, muidugi väga palju väiksemal mastaabil, aga sellised väikesed asjad nagu, ma ei tea, näidendites osalemine või klasside vahelised, kas või tantsuvõistlused või taolised, et siis ma olin kohe nagu, noh, selles mõttes innukas, et ma tahtsin nagu osa võtta nendest erinevatest üritustest ja proovida ja kui aeg läks edasi, tuli nii-öelda põhikooli lõpuaasta, et seal on ka nii-öelda noorte parlamendide sellised, olin ka kohe selline esimene aktiivne, kes tahtis sellest osa võtta. Et jah, see on mul päris pikalt olnud, mõtleks. Kuidas sina tundsid? Minul oli üpris vastupidiselt. Ma ütleks, et ma olin ikka päris laisklaps. Aga ma arvan, et nüüd kui ma tagasi vaatan, siis see on pigem sellepärast, et lihtsalt ei teanud, et on nii palju võimalusi asju, mida teha. Et ma olin pigem enda mugavustsoonis kinni, enda kodukandis väga ei toimetanud ja nüüd, kui võtta siis gümnaasiumit või põhikooli lõppu, siis rohkem hakkas see maailm avarduma ja siis sain aru, et tegelikult on nii palju toimetusi, mida saab toimetada, nii palju võimalusi, kogemusi, mida omandada, et nüüd just ei taha kohal logeleda. Kas see tekis ka siis, kui sa tundsid, et sa ei ole nagu oma mõtete ja tegemistega üksi, et sul tekisid sellised mõttekaaslased või siis nagu kompanjonid või siis... Ma arvan, et kindlasti nüüd eriti, kui gümnaasiumi peale mõelda, siis Rasmusega me oleme mõlemad nüüd üpris tegusad, et kindlasti leian tuge selles, et on teisi ka, kes on tegusad ja mõnes mõttes see ka ju inspireerib ja motiveerib. Mul tegelikult väga meeldib see, et me toome praegu siia ka kuulaja nii üks kõik, kas need on õpetajad või õpilased või kes need iganest meid kuulevad, et me ei tule nagu ühte moodi ja ma võib-olla ei alusta ühte moodi, et kui sina olid
võib-olla niisugune liidripositsioonis oma klassis või siis sa tahtsid tegutseda ja sul oli nagu niisugust indu kohe algusest peale, siis Henri tundis võib-olla vastupidi, et polnud või ei tihanud või ei julenud või ei olnud nagu sellist hetke, et ma nüüd hakkan siin esinema või tegema või minema ja ühel hetkel tajusid, et tegelikult on sul see potentsiaal sinu sees olemas ja sa leidsid endale ka mõttekaaslased, kes siis toetaksid ja koos minna. Saime teist õigesti aru? Võib nii öelda küll. Ma arvan, et kui enda perspektiivist rääkida, siis ma arvan, et nagu ma ütlesin, et hästi palju oligi selles mugavuses. Et selles mugavuse, põhimõtteliselt uppusin sellesse mugavusse, et harjunud sellise eluga ei olnud seda motivatsiooni, aga tegelikult ka seda julgust, et võtta see järgmine samm ja kui on, näed kedagi teis, kes on tegelikult ju sama vana, teeb samu asju, aga on palju rohkem tegusam, siis endal on ka inspiratsiooni ja motivatsiooni tegus olla. Just, ja ma lisaksin siia, et võib-olla keskkonnad on ka hästi palju mõju sellele. Ma ise olen kooli nüüd vahetanud 3-4 korda, muidugi erinevatel põhjustel, peamiselt nagu kolimine, aga samuti ka vahepeal käisin vahetusaastal välismaal ja nagu seal ka suur hüppeline muutus kogu aeg pani ka hästi palju mõtlema, et okei, et ma ei ole elus kogu aeg ühe koha peal. Võib-olla alguses, kui ma olin algklassis või kui kuuenda klassini, siis oli see tunne, et okei, et elu ongi lihtsalt see, mul on need samad sõbrad, sama keskkond kogu aeg Tallinna äärelinnas. Kuid kogu aeg nende väikeste muutustega aina rohkem mõttekaaslasi tuli juurde, kuigi ma võin öelda, põhikoolis mingis mõttes ma olin pisut selline dissident, võib-olla nagu olla klassivendade kõrval. Et ei olnud nagu nii palju seda sellist aktiivsust ja tahet proovida, vaid pigem oligi, see oli pigem nagu imelik, et sa teed need asju, et kohan, et lihtsalt lähme ja ma ei tea, mängime. Chilli ja grilli. Chillime ja mängime, ma ei tea, arvutisõhtul on ju, mida ma nagu küll ka tegin, aga lihtsalt mitte nii palju ja mul oli ikka nagu teised huvid juures ja nende erinevate muutustega ma aina tajusin rohkem, et see on täiesti normaalne erineda selle poole pealt. Et aga Rasmus, kas sa tundsid ka, et milline erinevus oli siis nendest keskkondades, mis nagu toetas sind tegutsema ja mis nagu, millest see kõige rohkem sõltus, kas sinu sõpradest, kas oli koolis midagi sellist, et mis andis siis tõuke olla ja tegutseda? Ma arvan, et koolil on väga palju mõju sellele. Et ma küll ei hakka siin võib-olla kooli nimesid tingimata nimetama, aga näiteks, et Eesti on nii väike. Just, et esimene koolivahetus, mis ma tegin, muutis ka väga palju selle poolest, et see kool on enda olemuselt väga selline humanitaarne, kunstiline, väga aktiivne nagu korralduse poolest ürituste, organiseerimised ja taolised. Et seal tekis ka nagu võimalused olla aktiivne kogu selles organiseerimisrollides, võib-olla juhtida mingi väiksemaid projekte või olla, ma ei tea, kaasjuht või nii-öelda selles tuumikus suursugustamatel sündmustel, et see endis ka hästi palju kogemust, eriti veel olles veel põhikoolis tollel ajal ja organiseerides neid kõiki sündmusi, üritusi niimoodi, et vaatad kõrgele gümnasistidele, kes teevad sinuga sama asja, siis see endis väga palju indu juurde sellele. Ja nüüd praeguses koolis veel õppides, kui vahepeal käisin vahetusaastal ära, siis mõttekaaslased ka veel, kellel on sarnane taust, kellel võib olla isegi rohkem akadeemilisel taust, siis see kooslus on ka nagu väga äge näha ja praegune kool, kus me käime, on ka nagu ettevõtlikkuse peal väga suure fookusega, nii et seal ma sain enda eelmiseid kogemusi suunata sellele võib-olla ärimaailmale ka veel rohkem peale. Nii et te mõlemad olete nõus, et teie sõbrad, sõpruskond, et kaasa mõtled, kool, koolifookus, kuidas pere? 100% ka. See on kooslus siis? See on kooslus kõikidest erinevatest valdkondadest. Teil on siis väga soodne tähtede seis. Et saite hea kooli, saite head sõbrad, on toetavad vanemad. No eks see
kõik meid ümbritsev tegelikult teebki meist ju inimese, aga ma arvan, et lõppude lõpuks ikkagi see on ju enda soov ja motivatsioon tegeleda. Et noh, eks meil võis kindlasti ka tähtede seisuga vedada ja hea kooli ja heade sõpradega, aga tegelikult ma arvan, et see on hästi palju inimeses endas kinni. Et kui on endal seda soovi, indu, huvi toimetada, tegeleda ja kui sa näed, et on midagi, mille poole pürgida, siis ma arvan, et see on ikka pool sellest teekonnast. Just, et kui me kerime praegu niimoodi tagasi, läheme ajast tagasi, siis näete neid samu asju, mida oleks võinud jätta tegemata, minemata, ütlemata. Ja see saatus oleks olnud, täna võib-olla istuksid siin keegi teised, no, kaks poissi. Täpselt nii ongi. Ei oleks Henrit ja Rasmus, oleks Mati ja Jukko või kes iganes. Et, aga mida te siis teete, millised te päevad on, miks te neid asju teete? Kas te teete mõnda asja tegemise pärast või kõik on teil huvi ja kirg? No. Võin öelda, et vähemalt mina see aasta olen küll väga palju endal selliste hobiprojektide peal väljas, et eelmine aasta oli mul väga hektiline, no ma olen aktiivne õpilasesinduses ka juba teist aastat, venoke tegelikult 4 aastat, aga ütleme praeguses koolis aktiivsemas rollis 2 aastat järjest. Ja seal ka, no mul on olnud nagu neid aastaid ja need erinevad pisiasjade organiseerimisega päris palju. Nii et see aasta ma olen mõtled nagu natukene sammu tagasi, pigem vaatan, et okei, see huvitab mind rohkem, ma tegelen sellega, näiteks kas või koolis korraldatud valimisdebatt. Ja kuna ma ise olin sellest nii huvitatud, mõtlesin, et hea meelega korraldan ja modereerin seda ise, et täiesti vabalt. Ja võtan seda kooli viimast aastat nii-öelda mingis mõttes pooleldi lõbuga enda jaoks. Et noh, eksamid asjad on tulemas, kooli lõpetamine, peaasi, et see osa oleks kõik kontrolli all. Ja kõik aeg, mis üle jääb, siis võtame vastavalt neid projekte, mis ajaliselt üle jääb. See on teie? No, eks seda sama, mida teised inimesed teevad. Ma ei tea. Söön ja magan, ja. Aga eks ma arvan, et mul on väga samamoodi Rasmusega, et eelmine aasta meil oli ikka väga tihe. Ja see aasta mul on täpselt samamoodi, et gümnaasiumi viimane aasta, et kuigi eksamid on tähtsad, kuidagi tahaks ülikooli ka saada, siis võimalikult palju keskendun ikkagi endale ka, et teen just seda, mida ma ise tahan. Et see aasta näiteks ma olen hästi palju tegelenud nii-öelda välisprojektidega, väljaspool kooli ja noh, võtan viimast. Kas kool on annud teile nagu võimaluse leida endale ka see siht ülikoolid, välja valida, ametid välja valida või mis te üldse mõtlete, et kes teist peaks saama või me enam ei küsita niimoodi, tahad sa öelda, et mis inimene sinust peaks saama? Kahtlemata, no ma ütleks, et veel ei nagu otseselt ei küsita seda, aga mina olen küll vähemalt eelmine aasta õpilasfirmat tehes jõudnud sellel järeldusel, et kogu see valdkond ja teema mind väga huvitab. Nii juhtimine kui noh, kõik nagu ärivaldkonna, erinevad alavaldkonnad. Ehk siis mina tean, et ma lähen sugest, noh, ärimajanduse poolt õppima välismaale. Eestis ei ole sellist taset või mis kannustab inimest? No, üks osa sellest on see, et kuna ma olen juba käinud vahetusaastal, siis ma tean, et see välismaal elamise noh, kogemus sobib mulle. Ja et mul ei ole otseselt vastukarva, et ma tean, et mul ei tule mingit kõige hullemat koduigatsust välismaal olles, kui võib-olla mõnel teisel tuleks. Ehk siis ma olen nagu, noh, seda juba nagu omal käel proovinud nagu turvalises keskkonnas kindla nagu programmi raames. Ehk siis noh, nüüd ma tean, et ma võin täiesti rahuliku südamega minna ja ma saaksin hakkama. Aga teine on, noh, ütleme, et ülikooli tase on ka mingis mõttes, muidugi see väga oleneb sellest kindlast valdkonnasteni. Aga see konkreetne asi, mida mina tahan õppima minna, ärimajandus, siis ma olen väga palju positiivselt kuulnud kindlat välismaa ülikoolide kohta Euroopas, kus lihtsalt see õppekava sobib minu enda huvidega paremini kokku. Just nii. Nii ja sina, oled sa leidnud oma tee ja oled sa kindel sellest, mis sind huvitab? No mingil määral kindlasti tee leinud, et ma nõustun Rasmusega sellest poolest, et ega meil koolis enam ei küsita, et kelleks sa saada tahad või kes olla soovid. Kindlasti meil koolis antakse neid võimalusi tutvud erinevat ülikoolidega ja soositakse seda nii-öelda edaspidist hariduskäiku, aga niimoodi kindlalt ranget teed ei ole. Ma leidsin ka enda huvid ja soovid just eelmisest aastast õpilasfirmaga, et ma arvan, et enamus, noh,
tulevikuplaanid tulevadki sellest , et mida sa ise toimetad ja mida sa teed . Et mul küll noh , see juhi roll nii väga ei meeldinud , et selle pealt on Rasmusele , aga mulle just meeldis see inimestega suhtlemine , kommunikeerimine , et ma tahaksin midagi kommunikatsiooni vallas ja kuna mind ennast huvitab nii-öelda rahvusvahelised suhted , siis arvatavasti midagi sellist . ja samuti Rasmusega samal lainel , et välismaal ülikooli . Küll mitte sellepärast , et Eesti ülikoolidel midagi viga oleks , aga eelmine aasta just noh , kui nüüd kõik tuleb selle õpilasfirma juurde tagasi , aga see õpilasfirma andis nii hea võimalus olla iseseisev , et see oli täiesti nii-öelda pea ees vette , täiesti mingit juhendamist või noh , juhendamist mingil määral kooli poolt oli , aga ikkagi nii iseseisev toimetamine ja mulle see väga meeldis . et ma tahaksingi nii-öelda sellise maitse juba sai , aga tahaks täiesti iseseisvalt nii-öelda proovida ka nii-öelda väljaspool kooli , et ka kõik ülejäänud muud toimetamised , elamine , töö kooli kõrvalt , et kõik selline . poisid , kas te tulete Eestisse tagasi ? loomulikult . kui patrioodid te olete ? ma ikka tahaks öelda , et olen , no ikkagi olen kõnesid ka kirjutanud vabariigi aastapäevadel siin paar aastat , et ikkagi südames on , südames on . et sa tuled ja panustad siia majandusse ja nende teadmistega , mis sa oled saanud . seda ma tahaks öelda küll , no võin nagu enda näitelt tuua , et mida ma näen , et noh , kogu see läänemeelse ühiskonna nagu teadmised Eestisse tuua , ma arvan , et isegi nagu kiirendab seda Eesti nii majandusliku kui ka sotsiaalse kasvu noh , toimimist palju kiiremini , et kui me lihtsalt oleksime siin enda mullis ja ootaksime , et kuidas meil siin elu areneb , siis tõenäoliselt see oleks suhteliselt aeglane protsess . aga kui me laseme . oleneb , kuhu me jõuda tahame . oleneb , kuhu me jõuda tahame . kas me tahame kõik sinna jõuda , kus kõik jõuavad ? see on tõsi , aga noh , kui ma vaatangi enda maailmavaate pealt , mis noh , eks ongi igal inimesel ju enda soovid , enda maailmavaated , et kuidas nad tahavad , et tema elukeskkond oleks , siis mina tahaksin väga olla täpselt sellises Eestis , nagu minu maailmavaatega kokku läheb . sina ei olnud nii tugev noogutaja , kas sa Eestisse tagasi tuled ? nii tugev noogutaja ei olnud jah , mitte midagi ei ole Eesti vastu , selle ütlen kohe ära , aga räägime teiega eesti keeles . just täpselt , aga selles mõttes ma endale kindlalt nii-öelda eesmärgi küll ei pane , et ma pean 100% tulema tagasi Eestisse , et eks näis , kuhu elu viib ja kuhu ma lõpuks jõuan , aga hetkel ma tunnen , et Eesti on natukene väikseks jäänud minu jaoks , et tahaks ikkagi . sa oled ikkagi maailmakodanik . maailmakodanik just , et aga noh , kunagi ei tea , võib-olla ma olen tagasi siin varsti . Aga me nüüd oleme rääkinud maast ja ilmast et ja teie plaanidest ja me oleme saanud aru , et teid on mõjutanud nii koolikeskkond ja teid on mõjutanud teie sõbrad ja teie kodud . aga mis on nagu klassiruumis toimunud , kui palju te tajute seda , mis klassiruumis toimub ja kuidas see teid mõjutab ? sest seal peaks tulema nagu rohkem kui ainult need ainealased teadmised . sealt on nagu tulnud ja mida te praegu tunnete , et 12 aastat on möödas , enam otsast peale ei alusta seda , aga kui alustaks , siis nagu mis seal võiks veel olla ? no ma tean , et mina näeksin veel rohkem vaeva kindlates ainetes . No näiteks , et võin tuua näiteks , et nüüd ma saan aru , et kui oluline on näiteks inseneeriateadmised . kus see oleks sulle , mis aine oleks sulle seda õpetanud ? no näiteks füüsika . ka tehnoloogiaõpetus ? tehnoloogiaõpetus kas või , et võib-olla kui need ained tulid , siis ma ei osanud seda nii palju võib-olla prioritiseerida või endale oluliseks teha , et mõtlesin , et okei , et järjekordne aine , et ma teen seda samamoodi kui võib-olla näiteks mõnda teist ainet , et ma ei näe , et see läheks võib-olla minu tulevikutööga tingimata kokku . aga nüüd ma aina kuulen , kuidas inseneeria on hästi oluline ja ise ka tunnen , et tegelikult tahaks seda osata nii palju rohkem , kui ma jõudsin õppida . ma ei ütle , et ma oleksin selles aines nüüd nagu täielikult põrunud , aga see oleks saanud olla nagu noh , taseme võrra kõrgem , kui ma oleksin oleks teadnud sinna pürgida . see oleks olnud teadlikum tarbija . võib-olla , võib nii öelda küll , jah .
ja siis ka võib-olla teadlikum nagu soov ja et mida sa tahad sellelt ainelt saada, et mis su eesmärgid on, et võib-olla õpetaja ei osanudki pakkuda seda, mida, kui sa oled teadlik tarbija, siis sa tead, mida sa süüa tahad, eks ju, et ka küsida, et tahaks ka seda. Täpselt. Et ei tea ainult hinde pärast seda. Jah. Just ka seda. Et see oli kindlasti hästi selline, noh, tegid seda lihtsalt, kuna see on, noh, siuke akadeemiline asi, et okei, et saan enda hinded kirja, tein kõik asjad ära, aga tollel hetkel, näiteks oletame 8. ja 9. klassis, kui füüsika näiteks alles tuli, ei osanud nagu kokku panna seda, et õpetaja võib-olla selgitas seda, et füüsik on oluline, et sa saad maailma asjadest aru. Mm-hmm. See nagu, aha, okei, okay. Õpin ka muusikat, et saada kultuurist aru ja kõike seda, et no igas aines selle, sa saad seda sama asja öelda. Mm-hmm. Aga kui ma oleksin siis kohe nagu näiteks kas või praktiliselt tajunud seda, et miks see nagu täpselt on oluline mingi konkreetsete näidetega, siis näiteks seda oleks saanud kas või rohkem olla. Mm-hmm. Sina tunned? Mis sa saanud oled ja mida sa vaatad, nüüd te olete täitsa lõpus, mm-hmm. te kohe hakkate tegema, kirjutama kirjandit ja, mm-hmm. ja et matemaatikat ja et kohe teil on lõpueksamid käes, et aga kui sa vaatad tagasi ja läheksid uuesti, milline tarbija sa oleksid, mida sa ootaksid sealt? No nüüd, kui ma tagasi vaatan, siis ma arvan, et hästi paljud ained, samamoodi nagu Rasmus ütles, et on hinde pärast nii-öelda sooritatud. Et, aga kes aitaks seda muuta? Sina oled ikka samamoodi, sinu areng on ikka samasugune. Kes siis samamoodi aitaks siis muuta, kui sa oled 12, et sa õpiksid kuidagi teistmoodi seda küll. Muusikat? Eks see on hästi palju õpilases endas kinni, aga ma arvan, et see on hästi palju ka tuleb jälle tagasi selle juurde, mis Rasmus ütles, et on vaja praktilisi näiteid, aru saada, miks sa midagi teed. Et, ma ütleks samamoodi füüsikas, nüüd kui välja tuua, samamoodi polnud praktilise näite, miks ma seda teen, mida ma sellest saan. Nüüd näiteks 12. klassis, kui võtta teisest aspektist, siis kõik need füüsika ülesanded tegelikult tulevad mulle nüüd kasuks. Matemaatika ma lahendan palju kiiremini, sellepärast, et neid füüsika ülesanded ma olen varem läbi teinud, aga siis ma ei saanud aru, miks ma seda teen. Mm-hmm. Et ma arvan, et sellepärast nii-öelda nende ainete see tähtsuse osakaal nii-öelda oli natukene teissugune, kui nüüd tagasi vaadates seda mõjutaks. Palju te küsisite tundides, milleks mul seda vaja või teie klassikaaslased? Kas te mäletate sellest küsimust? Seda kindlasti tuli. Saite vastuseid ka? No ega palju ei olnud. No kõige rohkem, mis oli matemaatikas tõenäoliselt. Ma küll ise ei olnud see nagu kõige usinem küsija sellel küsimusel, kuna no, ma mingis mõttes tahaks öelda. No mul on matemaatika pigem nagu meeldinud alati, kui et vastupidi. Aga said aru, kus miski asi asub maailmas? No eks see pigem oli siis lihtsalt see aru saam, et noh, et see arendab aju. Et see mm-hmm. oli siuke peamine loogika. Mm-hmm. Et lihtsalt jah, treenib, et aju kogu aeg nagu mõtleb, toob mingid seoseid. Kas kool saaks siin kohal teha veel parema hüppe ja seostada seda, mis toimub seal 45 minuti sees õppeillasele lähemale, et kus see päris elus on ja kus ma seda kasutan ja kui ei kasuta, siis see ongi ajugümnastika. Ma arvan, et see selgitamine on kindlasti hea, et tegelikult ju laps kasvabki niimoodi, et ta loob maailmas seoseid. Just. Aga kui tal lihtsalt antakse ette mingisugune töövihik ja nüüd lahenda seda täpselt nagu õpiku järgi, sa vaatad, et okei, okay, 1, 2, 1, 2 ja kirjutad enam vähem nagu vastuseid maha ja mõtled väga konkreetsele asjale. Aga kui sa saad selle nagu laiema konteksti juurde, siis kasvavale organismile see on ju palju kasulikum, eriti veel näiteks vaatame, et ta läheb kunagi ülikooli, aga ta on juba tegelikult aastaid nii-öelda end erinevaid seoseid selle akadeemilise teadmise ja päris maailma vahel tajunud paremini. Ma arvan, et see lisaks sellele, et õpilasel on huvitav, ma arvan, et see teeb ka, mõnes mõttes võib tõsta tulemusi. Et noh, kui õpilasel endal on huvitav, siis nii tahab seda rohkem õppida, aga kui õpilane saab visualiseerida seda, mida ta toimetab, see, mida ta teeb, seostada seda millegiga, siis tal noh, tulevikus on kindlasti kasulikum, aga koha peal ka ta võib-olla saab paremini aru sellest samast ülesandest, mida ta lahendab. Teie kool pakkus teile võimaluse, jõuame nüüd ringiga tagasi, teie kool pakkus teile võimaluse, igas koolis seda ei ole, teha läbi õpilasfirma mm-hmm. kogemus. Mm-hmm. See kogemus nüüd, see on teil seljakotis ja see, ma sain teie juttudest aru, on mõjutanud seda, mida sa praegu tead, tunned ise enda kohta, mida sa teha tahad ja avardas nagu pilte endast ja maailmast. Et
et kui nüüd öelda, meil on kuulajad ja vaatajad ja et õpilasfirma kogemus nagu kõige tähtsam nagu õpilase vaatest, mis see siis võiks olla? Miks see siis mugav ei ole ju? Ei ole mugav. Põrumine. On kõige tähtsam. Mina arvaks küll, sellepärast, et no, esiteks on loomulikult selle kogemuse saamine. Okei, okay, see on esmatähtis. Sest me õpime kogemusest. Jah, täpselt. Mm-hmm. Aga ütleme, kui me oleksime teinud ideaalse töö, siis me arvaksime, et me oleme nüüd valmis, me teeme koha OÜ ja meist saab järgmine Bolt. Just. Kuna me lihtsalt arvavad, jah, me saime perfektselt hakkama, et teeme siis uuesti ja teeme veel paremini, veel suuremalt. Ja siis võib-olla lõpuks kasvame ja siis me jõuame selle hetkeni, kuni tuleb see esimene põrumine. Mm-hmm. Aga päris elu ei ole selline. Ehk siis, kui meie tegime hästi palju erinevaid olgune konkursid, võistlused, tootearendused ja iganete väikeste etappide peal, okei, mingid asjad olid hästi, teistega läheb jälle kaks sammu tagasi ja analüüsid neid edasi jälle paremini, et see harjumine kaotamise või põrumise või valesti tegemisega aitas nagu väga palju juurde, kuna me saime hästi kiiresti, hästi noore seas sellest õppida ja edaspidi ma ütleks, et me ei karda nii palju seda kaotust. Ma kartmise teemal kohe ütleksin, et minu arust kõige tähtsam on see julgus, mis tuleb õpilasfirma kogemusest. Et ma kindlasti nõustun Rasmusega, et põrumine on ka tähtis. Ma arvan, et see aitab väga palju kaasa sellega, et inimene peab oskama õppida enda vigadest ja probleeme lahendama. Et kui meil need põrumised olid, me alati mõtlesime, mida me saame teismoodi teha, kuidas me saame sellest probleemist nii-öelda välja ja ma arvan, et see on väga tähtis samm nii õpilasfirma teekonnas kui ka elusile üldiselt. Et noh, kui sa ei oska enda probleeme lahendada või nii-öelda kohe, kui esimene ebaõnnestumine tuleb ja nad alla, siis ega kuhugi tegelikult ei jõuagi. Aga ma arvan, et kõige tähtsam oli see julgus, mis me saime sellest. Et ma mäletan kohe, kui me alustasime õpilasfirmaga, siis noh, ega me ise ei hakka õmblema, ise meil materjale pole, ei tea ju, mida teha. Mm-hmm. Et kohe mõtlesime, et mida teha ja mõtlesime, et hakkame siis ühendust võtma teiste firmadega ja teiste ettevõtetega. Ja kohe esimene mõte oli see, et ei julge kirjutada. Et suured ettevõtted, miks nad peaksid esiteks meile vastama, teiseks on see, et me oleme lihtsalt 11. klassi õpilased. Et ei ole seda julgust lihtsalt, aga kohe, kui me tegime selle esimese sammu, siis juba teistele ettevõtetele see ladinal kirjutatud ja tegelikult ma arvan, et see julgus, mis sellest kogemusest tuli, on palju, või noh, ütleb palju kasulikum, aga ka väga kasulik. Et see nii eluks üldiselt õpilasfirma eduks, kui ka selle julguse põhjalt näiteks ma olen nii palju teistest võimalustest osa võtnud. Et on see julgus kandideerida, see julgus ennast proovile panna ja vaadata, mis teised võimalused pakuvad. Aga te põhikoolis ei teinud õpilasfirmat? Ei teinud. Et see oli teil esimene kord see kogemus. Just. Siis ma mõtlenki nagu, et kui ma mõtlen nagu üleüldse, mitte ainult nagu teie peale, et, aga see kogemus tuleb alles 11. klassis. Et aga paljud teevad oma karjäärivalikud juba peale 9. ja minna. Minnes ka kutsekooli või siis otsetööturul, et tegelikult kui oluline on see, et mul sellised kogemused võtta täiesti võhivõõrastega ühendust ja elistada ja kirjutada, et saaksid tulla mu ellu ka varem. Tajutada seda ka nagu, et see tuli nagu kuidagi hilja. No mõnes mõttes ta kindlasti oleks ju võinud varem tulla. Meie põhikoolis õpilasfirmat ei teinud, ma tean küll, et põhikoolis on minifirma võimalus teha nii-öelda see väiksem firma. Ma arvan, et nüüd kui me seda kõrvalt oleme näinud laatade kaudu, siis kindlasti see on ka väga tähtis kogemus, et nii-öelda nii palju nooremana võtta see sama julgus ja minna müüa oma toodet, midagi, mida sa oled ise teinud, mille nimel sa oled vaeva näinud ja saada ausalt tagasisidet, et ma arvan, et see on ka kindlasti tähtis. Kahju muidugi, et igal pool ei pakuta seda võimalust, aga kui selline võimalus on, siis kindlasti ma usun, et õpilased peaksid seda saama. Teie sõnum igal juhul on kõikidele koolidele ja lastele, et seda läbi proovida ja katsetada. No vähemalt no meie enda nahal, no see on elumuutav kogemus olnud. Kui on natukenegi huvi teha seda, siis tegelikult peaks proovima. Just. No selles mõttes, et isegi kui ma saan aru, et ka see põrumine on see koht, et ka ma saan ise enda kohta nii palju teada, et ma ei ole ettevõtja või et ma olen väga usin sipelgase töötaja ja ma
teeksin nii hästi, kui keegi ütleks mulle, mida teha. Et ja ma saan ise enda kohta seda teada, et kuidas oma elu... Tegelikult selle sama põrumisega tegelikult see aitab üleüldiselt koolis ka teistes ainetes. Et kui ma nüüd mõtlen selle peale, et kui mul näiteks oleks see minifirma kogemus põhikoolis ja seal mul on asjad, millega ma põrun, millega ma ei saa nii hästi hakkama, ma saan seda sama kogemus kasutada teistes õppeainetes. Saan halva hinda, ma tean, et tuleb seda parandada, mida ma saan paremini teha, ennast arendada, analüüsida seda. Et see põrumine juba nii varases heas tegelikult ju saab nii palju rohkem kaasa aidata. Just, aga näiteks mõteks tooks paralleeli matemaatikaga, et kui me pidime õppelisfirma raames ala raamatupidamist tegema või tegema jooniseid enda tootele, et siis ma ütleksin, et aru saame, et meil on päriselt neid teadmisi vaja selle asja tegemiseks, siis vähemalt minule küll matemaatika hakkas ka nagu palju rohkem meeldima sellepärast, kuna mul oli kohe nagu see praktiline paralleel, et ma tean, et ma pean selles kogu süsteemist aru saama, et seda päris maailma siin ärimaailma rakendada. Kas süsteem tuli teile ka selles mõttes appi, et kas seda integreeriti teadlikult ka teil tundides, et matemaatikas aidatigi raamatupidamisest aru saada, kas eesti keel tuli teile appi reklaamtekstide koostamisel, kas kunstiõpetus või tehnoloogiaõpetus tuli appi siis mingite prototüüpide või selliste asjadele, või te tundsite, et praegu, et me iga aine seisab ise enda eest ja seda lõimingut oli nagu vähe, kuigi oleks võinud olla? Kindlasti iga aine, ma arvan, seisab enda eest. Rasmus jutuga me tuleme kohe algusesse tagasi, et see näha seda, et matemaatikat sa saad kasutada nii praktiliselt ja nagu Rasmus ütles, nii palju rohkem hakkas huvitava matemaatika, et ma arvan, et sellepärast ongi tähtis nendes ainetundides näidata seda praktilist poolt sellest, mida sa toimetad. Aga kui nüüd ainetest rääkida, ma arvan, et iga aine seisab ikka enda eest, sest tegelikult meil on paigas õppekavad, asjad, mida tuleb nii-öelda lõpetada, millega tuleb toimetada, millest hinne panna. Et ideaalses maailmas muidugi oleks üks ühele nii-öelda õpilasega suhtlemine, et mida saab arendada, mis on nii-öelda õpilase puudujääk, mida saab paremini teha, aga kahjuks nii-öelda igas ainetunnis ei saanud seda õpilasfirma toetust. Just, no ma pean tegelikult tõdema, et no vähemalt meie koolis on teiks palju valikaineid, mida valida ja mitmetes nendest tegelikult kattuvad. Väga palju olgu see majandusmatemaatika on valikainen olemas. Me oleksime vabalt saanud seda ala 10. klassis võtta näiteks, aga võtan ise ka, ma tahan minna majandust õppima, aga ma ei osanud seda, nagu ma ei osanud arvata, et see võib mulle kasuks tulla. Nii, ütle uuesti. Et ma ei arvanud, et see võib mulle kuidagi kasuks tulla, majandusmatemaatika juba nagu gümnaasiumi, olgu jah, 10-11 klass. Aga jah, tagantjärgi vaatan, et ikka oleks küll või samuti võtsin valikainet meedia ja avalikud suhted. Tegelikult mõteks, et tuli küll kasuks, kuna me pidime õpilasfirma raames ka nii palju esinema või enda firmat müüma mingi paari minutilise pitchiga ja taolisi. Neid olukord oli hästi palju ja seal ka nagu väikesed baasteadmised tulid kasuks. Aga jah, jällegi need olid pigem valikained ja teadlikud otsused, et ma tean, et mul võib seda vaja minna. Et kui palju oleks see ka muutnud, kui õpetajad oleksid oma vahel nagu koostööd teinud ja võimaldanud teile, näiteks võõrkeele tunnis teha endale reklaam tekste oma firmale inglise keeles ja seal ingliskeelseid kõnesid või siis mis iganes võõrkeelte omandasite ja eesti keeles täpselt samamoodi, et kui palju oleks see nagu kaasa andnud, kui te oleksite tajunud, et iga aine nagu ka panustab või et õppekava ongi õppekava, aga te ei õppi, ma usun, et ka teie need asjad, mida te tegite õpilasfirmas, mahuvad ju siis nii on sisse. Neid saab sobitada. Kindlasti saab. Aga samas ma ei tea, kui palju ma seda nagu niimoodi pooldaks, et igas aines mul tulebki iga väikes asja peal abi sisse nagu õpilasfirma raames. Et ausutavalt, vähemalt minul hakkaks natukene igav, kui mul oleks inglise keele tund ja ma lihtsalt kasutan seda inglise keele tunni aega või õpetaja abi lihtsalt selle jaoks, et enda firma jaoks nagu mingi kasu tuua. Aga võibolla lugeda ingliskeelset teksti majandusest ja toote arendustest või siis... Seda kindlasti, aga jällegi, näiteks me olime, oleme ikka veel tegelikult inglise keele eri klassis ja rahvusvahelised suhted ja seal on ka väga
kindel süsteem, et Cambridge'i inglise keele eksamiks valmistuda. Kui ma oleksin kasutanud selle valmistumise aega, et oma mingid hobiprojekte kuidagi teha, siis võib-olla see Cambridge'ile suunatud akadeemiline inglise keel oleks natukene teisejärguliseks jäänud. Ma tahtsin veel küsida seda asja, et aga kas te tunnete, et te kuidagi eristute siis teistest? Näiteks oma klassis. Kas te tunnete, et te olete nagu kuidagi asjalikumad või asisemad või? No, et kui ma vaatan nüüd tagasi, nagu me rääkisime, et kui ma varasemalt ei olnud seda julgust, siis ma arvan, et nüüd gümnaasiumi jooksul näiteks ma olen selle julguse leinud, toimetada ei ole tegus. Et ma arvan, et on hästi palju inimesi, kes ei ole seda sammu teinud ja seda julgust leinud, teinud selle esimese sammu, et enda mugavussoonist välja tulla. Just. Et tegelikult te tajute, et on päris palju noori, kes ei ole leidnud seda. Sama, arvan, et, ütled seda julguseks. Jah, ma arvan, et samamoodi nagu õpetajad ju panevad ka tähele, et kes on julgemad ja kes ei ole. Ja tihti peale see tõttu just need vähem julgevad jäävad jällegi tagaplaanile. Et ma arvan, et see on muidugi tore, et õpetajad ka meid toetavad, kui me rohkem vaeva näeme ja õpetajad seda märkavad. Aga tegelikult ma arvan, et rohkem tuleks ka toetada neid, kes nii-öelda ei ole seda esimest sammu teinud. Kas see oleks siin kuidagi aidanud, kui keegi siukene ka tavaline poiss tuleb ja räägib, et ma olin ka selline, ma kartsin või mul oli hirm või olin mugavustsoonis, aga ühel hetkel ma tabasin ennast mõttelt või tekis mingisugune võimalus ja ma haarasin sellest kinni. Kas see oleks sind aidanud, kuidas sa tunned, et selle, just ma mõtlen, et selline õpilas mentordamine, aitamine, sest te tajute, et te võib-olla olete jõudnud sinna, kuhu kõik ei ole veel jõudnud. Et aga kuidas aidata nagu rohkematel seda kogeda? Ma just väljaspool kooli tegelikult käsitlen praegu projekti, et kirjutasin just hiljuti kõne selle kohta, et tegelikult noori tuleks kaasata nii-öelda haridusteekonda panustamisse. Et ma arvan, et mind isiklikult vähemalt oleks väga aidanud, kui ma näen, et keegi minu sugune tuleb rääkima ja räägib siiralt, et kuidas see kõik teda on aidanud ja mis see nii-öelda julgus on ja kuidas seda esimest sammu teha. Et ma arvan, et kindlasti väga palju rohkem tuleb kaasata just noori sellesse teekonnast, et noored on ju see need, kes saavad sellest haridusteekonnast kõige rohkem. Aga praegu Rasmus ja Henri, kaks tavalist poissi, kes on teinud ja tulnud oma mugavussoonist välja. Sina võib-olla olid oma mugavussoonis, aga andsid endale rohkem ja rohkem võimalusi. Ja sina tajusid, et sa tulid oma mugavustsoonist välja ja said nagu hirmust võitu ja mida see sulle siis andis, et kuulake ja ma arvan, et te leiate võib-olla endale mõttekaaslasi, te leiate endale sõpru, kellega koos teha, olla tegusad ja poisid, tulge tagasi ja julgustage ja andke oma panus, aga mingu teile hästi. Aitäh. Aitäh kuulemast järgmise korrani.